АллахӀан бу хастам. Ахь тергал ма белахь хьо хестош берш. Нагахь санна хьуна хууш далахь, цара хьоьгахь доцург дестийна дуьйцуш дуй. Цхьаболчеран хествар бохаме ду, царах лаьцна элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: и тайпа нах шайна гахь чан тохалаш церан юьхь тӀе. Цхьаверг ша хестош хезча, вазлой, айалой, кура волу. Там хуьлу цунна массара а ша хестош. Муххале а дог телху цуьнан, нахе ша хеставайта леладо цо массо а хӀума а. Амма хӀун пайда бу наха хьо хесторх, иза бакъ ца хилча? Уггаре коьртаниг адамийн Дела волу, паччахь волу АллахӀ реза хилар дац. Оцу наха хьуна пайда бийр ма бац. Цундела наха Ӏамалшах шаьш ца Ӏамал йича, шайн лергаш хьадоьлла, наха ша хестош хаза лууш, иза хьан ихласан чӀогӀа кхераме ду хьуна, хьан дагна кхераме ду хьуна. Нах реза бархьама Ӏамал яр кхераме ду хьуна. Оцу наха хьуна АллахӀан хьалха пайда бийр бац хьуна, церан хествар тергал ма делахь. АллахӀе дехалахь хьайн Ӏамал даггара Делан дуьхьа хилийтар. И АллахӀ ву хьуна массарел реза ван хьакъ верг. Милла валахь Ӏамал йинарг, АллахӀ воцург кхинарг реза ван гӀерташ, АллахӀа дӀатосур ву иза. АллахӀа Ӏалашдойла шу.